Kwana nabarabwo be chinguru, erio kwemanyia buna gwataka korwa chitanenye chi'ense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga. Eke nakio gekosi ki'emesa y'amang'ana amayia. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Omorigereria bw'Ensoko TV nomobaso onde omuya kegima bwe rituko eriga ria kabere ase omotienyi oyo iga ogatano na rimo omwaka bwe chilifu ibere emerongo ibere na gatano na rimo chiaragire chinsa isano na ibere chia bono omobaso engaki yokoenyora amaya ase enchera y'obweng'e buna abasiki baito bayareganire ase omobaso bono eri kwenekia buna nkwemanyia ore amanga yagendererete ayaetire naboigo ayarachie kobwatia tosange ase obwamo omobaso bono goetera ase enchera y'omotandao bw'ekerero Facebook naboigo Ase ensemo eria ya YouTube Ensoko TV. Erieta riane Ishmael Mogere. Ase omochakano omobaso o bono, ewizara y'obochenu goetera omoriki omonene bw'ewizara eyio Mary Muthoni nigo aereire buna gose nigo yaereire buna goikera bono iga nigo chikaunti emerongo ebere na isano Chirang'e ko chirang'e mono kwambokerigwa oborwaire bwa Ebola abwo ase Abakenya baborigwe koba maiso. Muthoni kagokwana ase egeikaro ki'obochenu korwa ase enyomba ya afya nigo boigo atebirwe buna nigo eserekali egendererete kwenekia buna kera oyomo ogosoa ime y'ense orengirwe abwo ase inse chinsa emerongo ebere na inye nigo abanto chilifu ikomi na isato chimia isano emerongo ene na batano na batato barengirwe abwo abwo bagosoa ime y'ense. Equally, there are those counties that have been mapped out as either very high risk, others are high risk. The very high risk counties include Nairobi, Mombasa, Uasin Gishu, Busia, Kisumu, Bungoma, Trans Nzoia, Siaya, West Pokot, Turkana, Homa Bay and Migori. The high risk equally are Vihiga, Kakamega, Nakuru, Kericho, Nandi, Kiambu, Machakos, Kilifi, Makueni, Taita Taveta, Isiolo, Elgeyo Marakwet, and Garissa. We have our laboratories that are ready for testing. We have the National Public Health Laboratory, we have the KEMRI, Nairobi, KEMRI, Kisumu, we have a mobile lab in Mas, Ma, uh, uh, Busia. Uh, the country has also been mapped. We have mapped a surge capacity of 118 healthcare workers that are on standby. And we equally have a felt team that has been trained in the country of 90 um, healthcare workers. We also have others, other healthcare workers that have really been trained lately, about 70 of them. So we have capacity in case of a surge that we may deploy, deploy the healthcare workers. We will continue um, training and also sensitizing the healthcare workers. At, as at now, we have been able to uh, sensitize more than 1,000 healthcare workers on issues uh, um, uh, de detection and also case management of any suspected uh, cases. It is good to note that we have assessed the ports of entry and we, the readiness at the ports of entry, and we will continue deploying other, um, uh, we will continue deploying the healthcare workers at the ports of entry so that we can build on the capacity that is there. As at today, in the last 24 hours, we have been able to screen 13,000 548 and cumulatively we have been able to screen more than 66,000 travelers. Nayio oyokorigia ekerogo ki'obobunge ensemo y'ebunge ya Kitutu Chache North Joshua Makori Nyarichi nigo aesokire na komochia omobunge bw'ensemo eyio Japhet Nyakundi ase kering'ia tarabaa amabaga ye chigasi abamenyi b'ensemo eyio naboigo goikerania amagenderero. Gokwana ase omoyega bw'okomoenia omogaka Joel Mirera ime y'eward ya Sensi, Nyarichi nigo boigo amotogire Daktari Freddy Matiang'i oyio okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense buna omorai bw'amagenderero na nigo aisaine koira oborai bw'ense Aase arorekanire koyemochia eserekari. Omonto bw'ense oyo okorokwa nere okwete president oito Ruto, kwanza Japhet nere treasurer na actually national treasurer ya UDA ya ye party yabo ya UDA. Bono rende omonto omanyete kore treasury more ang'e na ne president narete president igaa moisonde, bono rende egento tokoboria nkeri ng'aki, amabaga ya okorika abasigari gose korika abanto baito ng'ai are amabaga aya akogenda? Because omanyete Japhet nateba ng'a oo ng'a akorusia chipara, chipara echio omanyete nere bweka orachiete. Ekogera naende, ekero nero togakorete ki? Kabwate egari. Egento kende nkeri ng'aki, naende is not a, it might is not a privilege. Chipara, echi ne chitax chiaki, chia abanto baito bagoakana, so ngento nkeiyo omonto acha otebe ng'aki ng'o twagacha chipara okati bono chi nonya ekero chimiya renge otabe tagachete chipara. Egento intwe totaete nkeri ng'aki chibesa chia CDF, chibesa chia CDF nki chigokora. Because omanyete chiabeti bono iga, onyorire chibesa almost one billion, omanyete lakini ebillion ne chibesa ere? Chinyinge, almost one billion, chibesa chinki chiakorire ase kitutu chia Chenori, nanyare go account for that money? He cannot. So rende, nonye kare noteba ng'a nkorwa are chibasari, chibasari echi abanto bakoa gose chiringi elifu mbiri, chilifu isato, abanto bande omanyete bakore chibasari mpaka ten thousand, abana baito bono omanyete, oa omonto ebasari ya chiringi chilifu ibere, omwana oyio nabere esukuru? Kagosoma, tari bo? Igo rende, eki na egento kogogekeria ng'aki chibesa echi tichitumeke, ne chipara echi chikorosigwa intwe tokomanya ng'a abanto ki bagokora ki? Bagochirosia. Inche nonya nkoboria obogambi korwa kitutu gia Chinoti, nigo onde nomoeshimiwa okorokwa Fred Okengo Matiang'i. Oyio nere omwana oito, oyio nere omwana oito, oyio nere omwana oito, na intwe togwetogeria. Gekogera nere osokire, bwanchirwe na abanto abange, ebisaku biande binsi bionsi biamwanchire, intwe inki tokomwangera? Inki tokonyora abagambi baito ng'a batete gokwana omoeshimiwa oito bobe? Igo, egento buna eke togokana kabisa. Naende, bono iga, onde bwensi otari na Fred Matiang'i, oyio nkogenda are katika kabisa. Ng'a bono iga naintwe totaete ogochenchia, oroche eserekari ere geti yachandire abanto baito, etwatetwe ng'aki ng'a pesa mfukoni lakini tochiete ng'aki eri kwaeirwe mpesa ya mfuko wa nani? Tari bo. So rende, nkeria ng'a abanto baito bachandekire, twatetwe ng'a mama mboga, togatebwa ng'a boda boda, gose bono abanto barame okoenda chiboda boda igo mwa mokoni gose chishatiri gokora gasi, eserekari eye yachandire abanto baito mpaka to the extent bono tofireti ng'aki nonya emiaka eye etano yangire koera. So, igo togoteba ng'aki, Fred Okengo Matiang'i mwaroche ekero aetwe egasi ya serikali ekero eserikali ya Uhuru, mwaroche buna buna akorete egasi, ni mchapa kazi. Naende omanyete ore naintwe bwekaine naintwe, naintwe omanyete intwe omanyete omanyete nabagusii, mono mono omanyete intwe abanto twanchete gokora egasi, naende tokwerwa. No Fred Okengo Matiang'i nere, omoroche omweshimiwa nere akaorokia ng'a nki abagusii nki bare. Ekero achete ase amang'ana e ministry yo yo education, mwaroche ebinto akorete, interior mwaroche egento akorete, IT mwaroche egento akorete. Bono inki keramosinda? Obogambi boramosinda? Na intwe, naende egento ndabatebi, ekero mogochora Fred Okengo Matiang'i igoro aria, momochore na abasigari inse aa, bagocha komokonya akore egasi. Otherwise omanyete, otherwise omanyete, momobeke igoro aria bweka inse aa momo momoe ebibago, eh, ebibago biria mambia mogocha bamorusirie obisemi barusetie Gachagua. Oyokorigia ekerogo ki'oboseneta bw'ecounty ya Kisii goetera ase etigiti y'ekiama kia UDA Isrom Babu Nyang'au nigo esokire na kogokera gose na kogokeria na koikeria egekoro gi'esegi entindi ase egekoro gi'esegi entindi eyio yabeire gekorekana naboigo yaenegetigwe ase esukuru y'oboroso ya Nyabworoba ensemo y'ebunge ya Kitutu Chache North ase omoyega oyomo bw'amatanga. Babu nigo bono abaganire abasae koebeka are korwa ase chisegi buna echio, ase atebire buna tabwateraniri na segi echio koreng'ana buna abande bakomong'acha. Nigo bono aerobeirie gose akeboria egesaku ki'omogusii komobwatesia omorai bw'ense Daktari William Samoei Ruto erio koenekia buna nkoirana are abisi ase entunda ya kabere. Ase amarieta nkorokwa Isrom Babu Nyang'au, nkorigia ekerogo ki'oboseneta korwa ase ecounty ya Kisii, korwa ase constituency ya Kitutu Chache North, Sense Ward. Eburaburu yabeire gekororekana igaa buna igoro ase amatanga y'omong'ina Elizabeth Arosi, twaroche some goons mbachete iga iga. Ba bagasaria amatanga. Nkoge nkogikeria egento ekio, ntogetaka kegerorekane naende ase ase ecounty yaito. Togosaba abasae na abanto bonsi ba Kisii County, tobe abatoereru ase siasa eye. Abanto bande babere bakona kondama ndama buna inche naretete chiguni echio, intwe ase abanto ba UDA na abanto tore abaororo sana. Siasa yaito ne chisera. na ko chisera. Bono tiga tobwaterane ase chisiasa ere motwa, tobwaterane ase omorai bwense President William Ruto, tomoe chitamu chiaye ibere akore chiproject chiria abwate. Mbuya mono. Are nayio abamenyi b'ensemo ya Nanyuki, abwo bagendererete koamereria na korobekanera omoruberi bw'okoagacha ensemo y'okogacha aborwaire bwa Ebola ensemo ya Laikipia, nigo baborigwe gokora bo ase okobwatia richiiko batari gosaria enibo ende yonsi. Koreng'ana nomokonyi bw'omokamishona bw'ensemo ya Laikipia East Patrick Kimuli nigo aereire buna nigo okorobekana okwo gwachakire gosoananwa gatia amo nabasari. Wakaaji wa huku wamesema wapinge kuletwa hiyo eh, eh, unit ya Ebola pande hii ya kwetu, nayo si mabaya. Maandamano si mbaya, lakini maandamano inakuwaga na madhara yake. Kuna mtu akienda maandamano, akienda maandamano aendi kuandamana asitishe serikali ifanye ile mambo yake. Mwingine anaenda tumbo yake ikiwa mbele hiyo ni maandamano, sio ni wizi. So ni vizuri wakati watu wanasema ni maandamano, waje maandamano ya amani, message ifike serikali, lakini ukienda uporaji eh, itakuwaje? Hao ni kama wale wajambazi wanakuja wanachukua ng'ombe zetu na mbuzi. Ng'ombe zako umekaa nazo siku hizo zote, unasikia asubuhi unaenda unaangalia zizi ya ng'ombe, hakuna ng'ombe. Utafikiri utasikia aje? Mjue leo kuna mtu ambaye mali yake imeporwa yote, nani kwamba kisingizio ya nini na maandamano ile. Ingesema jamii hapa, najua nyinyi amo, isipokuwa wakati mlikuwa mna Abamenyi b'ekaunti ya Embu mono ababwatani b'ekiama kia DCP nigo bagikeire bororo na koba mamincha nomorobere bw'okoagacha ensemo y'okogacha abarwaire ba Ebola ime y'ense ekio baereire buna nigo kerachie kobeka obogima bw'abakenya ase akong'u mono. Sisi kama viongozi wa Embu tumekataa katakata maneno ya kuleta agreement ya Ebola na kuquarantine watu ya Ebola katika hii nchi yetu ya Kenya, katika hii soil yetu ya Kenya. Mumekataa ama mjakataa? Mmekataa, mmekataa. Na tukasema kwa sababu tulikuwa tumesikia fununu ya kwamba governor anaongea pia kukuwe na quarantine huku Embu. Hiyo kwanza tumekataa zaidi ya zaidi, kwa sababu Ebola ni ugonjwa ambayo haieleweki, haina dawa. Ebola ni ugonjwa ambayo ambayo hata serikali yenyewe kujua uko na Ebola ni shida, kwa sababu Kenya we are not yet prepared kwa maneno ya screening ya Ebola, na tumesema na tumesema tutatumia platform ya bunge, tutatumia platform ya media, tutatumia platform zote kukatana na hiyo maneno. Sisi hii mambo ya Ebola tunashindwa. Hii mambo ya kupenda hii pesa inatoka wapi? That you can even trade with the lives of the Kenyans. Sisi kama watu wa DCP na Embu we have said no. We have said no. No. We can't accept. Sisi tulikuwa hapa wakati wa corona. Mimi nilikuwa hapa nikiwa chairman budget. Pesa mingi tulitumia tuking'ang'ana na hii ugonjwa. We struggled kuquarantine watu wetu. We had a very difficult time. At one point tulipea watu tax holiday, tukasema watu hata wasilipe ushuru because things were very hard. Na sasa ati we are attempting kuleta Ebola hapa Kenya. We are saying our leaders, please let us be responsible. Let us care for the people wenye walitupatia nafasi ya kuongoza. Kama kuna senta ya watu ya Amerika au kokote ya kupeleka watu kuwafungia kwa sababu wako na Ebola, hebu watengeneze kwao, si ndio? Wako na ujuzi, watengeneze huko kwao. Unajua Ebola is a virus uncurable and it doesn't die for 359 55 years 350 years. Sasa hiyo ikiletwa huku kwetu, si tutaisha? Omorai bw'ense William Ruto ase etaaro yaye ase ecounty ya Wajir nigo arure okoboria gochia ase abakenya kwerikia ase omoroberi bw'obochenu omanyekaine buna SHA erio banyore obokoreri oboikeranu bw'obochenu korwa ase eserekari buna ebwenerete. Chingaki echi boigo nigo abarai korwa ase ensemo eyio nabarabwo bagokera amagenderero agendererete goikeranigwa neserekari ya bono. Mimi nataka niwaulize nyinyi wafugaji, watu wa Kutulo, watu wa Tarbaj, mujiandikishe kwa SHA. Pesa ya serikali sasa tuko nayo pesa nyingi. Jana, sikizeni, jana tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 12.7 kulipa mahospitali ya watu ambao walienda kutibiwa na ili ufaidike na hiyo pesa ya serikali ambayo tunatoa kwa matibabu ya Wakenya, lazima ujiandikishe ndani ya SHA ndio tukue na data ya kusaidia kutafuta wa, wa, e, wauguzi ama madaktari ya kutosha, tuwe na madawa ya kutosha, tuwe na vifaa ya hospitali ya kutosha. Kila mmoja wenu lazima ujiandikishe ndani ya SHA ndio tuweze kukusaidia kulipa gharama ya hospitali. Usipojiandikisha, hakuna vile serikali itajua kwamba unahitaji mambo yako. Lazima ujiandikishe, na kujiandikisha ni kazi ya bure. Raisi, asante sana. Wewe nasikia kujisikia serikali ni fikira. Najua unafanya development ya barabara, mashule na maneno mengi mengine, lakini ile kitu muhimu zaidi ya kujisikia serikali na uhuru ni fikira zako. Umetufanya wenyeji wa Kenya kwa kutoa visingizio na vitisho na sababu nyingi za kutukataza sisi wananchi wetu, na ukafanya Madaraka Day hapa kwa mara ya kwanza tangu serikali hii nchi hii yetu ipate uhuru. Hiyo umetufanya sisi kujisikia Wakenya na Wakenya ambao kama kila mtu mwingine. Kwa hivyo tunajisikia serikali, tunajisikia huru, tunajisikia kama Mkenya yoyote mwingine, na hii haingekuja kama kiongozi shupavu kama wewe hajajitokeza. Wale Wakenya ambao wanadanganywa kwingine, na waambieni huyu rais atamaliza tu msimu wake wakati ambao utakaokuja kama mtu mwingine akimaliza muhula wake wa pili, lakini mimi najua mtakumbuka na mtasema kwa kweli tumepata kiongozi katika hii nchi na Afrika. Abararia boigo nabagokora emeremo y'emetandao y'ekerero korwa ase ekaunti ya Garissa nigo babori gotumeka obomanyi bwabo ase okorwa igoro igoro y'obobe bwe chisegi chi'egenka na ogochandwa kw'abasubati na abana ase ekaunti eyio. Ekero ekio ase ekero gi'okoumerana kw'abakora emeremo abwo abakora emeremo abwo b'emetandao nigo bancheranire gose korosia kw'amang'ana arachie korwa amaigerio ase omonwa oria abanainchi bakoigwa ase emetandao eri kwenekia obobe obwo bwakeanire. Dhulma ya kijinsia imeenea sana, lakini watu hawawezi kujitokezea kwa sababu ya cultural barriers ambayo ina exist hapa. Tumesikizana kwamba tuta form kitu inaitwa standing group ambao wataweza kuhamasisha haswa wazee ambao wanapenda kusuluhisha kitu bila kujali maslahi ya wale ambao wamekuwa victims, na tutazidi kuhamasisha ili tuweze kukomesha hayo dhulma. What should be done is we create enough awareness. For me, I think we should go to the people who are not aware, those who are not educated. We go to the rural areas. We hold uh, interactive sessions for them and we also empower them because some of these youths fall into these issues because they are uneducated, some of them are dropouts and all that. Yeah, so we should create a safe space for them. And I also believe that uh, these youth should actually take advantage of the institutions, like, for example, the technical institutions like NENAP. GBV is diverse, GBV is existing in today's world. You know, girls, there is high cases of sodomy, boys being, being raped and all. However, I think as the young people in Garissa and the young people around the society, our role is to speak out. Ebiombe bi'abarimu korwa ekaunti ya Embu biemurunganirie oboteneneri bw'esukuru gosoananwa n'abanasiasa ase egekorwa gati y'omobunge bw'ensemo eyio n'omwarimu omonene bw'esukuru ya Bahita Siakago. Gokwana n'abariki b'amang'ana abarayi b'ekiombe gia Kuppet na Nata nigo batebire na okorikwa okobutwa n'amang'ana ye chimbwa chi'abarimu n'emeremo eganire goikeranigwa n'ekiombe keria gi'okorika abarimu emeremo gia TSC korende tari abanasiasa. We are saying that the TSC is the sole, has the sole responsibility of deploying teachers, employing, dismissing, and doing all manner which pertains teacher management. We want to tell our MP to leave our schools alone. We know Wamuthende, you are taught by the same teachers you are trying to evict from the school. It does not matter because you are elected as a member of parliament, you have become more clever than anybody else in Embu County. It is only that you have been given a chance to go and represent people in the parliament, but not that you are clever than the teachers who taught you. We ask our government to come up with safety protocols for our female teachers because gender-based violence has now been brought to our workplace by the parliamentarians. We have no issue with anyone. Ours is only to work and obey our employer and where our employer wants us to work. We appeal to the political establishment in Embu County to let the Teacher Service Commission and the Ministry of Education man and run education in Embu County. Otherwise, if that trend continues, we may have to ask our teachers out of those schools. Mbuya mono ase ogochora Ensoko TV naboigo kobwatia amaiya ase enchera y'obweng'e chinsa isano na ibere chia bono mobaso chia Afrika ya moche na goikera abwo nao togoikera omoerio ase bono chinsa ikomi Linet Nyambane nachie koyaretera ase enchera ende y'obweng'e naboigo ense eyemo ne chinsa isato nochie koyanyora ase enchera y'obwekeranu genderera gotengera emeroberi ende yatigeire ase rituko rigima goika eria nkio erieta riane Ishmael Mogere.